Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, dase North Korea ye dase tiyar ói giyói, Iranore dase nuclear átiyar dibolla, nuclear dibolla. Tóile hísabe yián ekkán boda ekkán dase mani duniyattu sinta gora foribó de hotá, ar hákikot dahá zar hotá mani biccác ana foribó de endilla ekkán hotá. Isolated country hísabe ar dase nuclear dase mani Kim Jong Un e dase mani ediyar president e North Korea ttu dibo de yiáno dahá zar, Iranor news ottu tuli diye. Ar Russia ttu dase zanai diye, beca beci dec tiyar asé Iranore nuclear dibolla. Tóile hísabe ehón no Iranor ttu ar nuclear banano forer, bolke Iranore nuclear doiya ready ói giyói, tiyar ói giyói. Ar aijjó Iran ehón duniyattu modot no mage, uta dóilla fodora modot maga Europor, Amerikar, aijjó Iran ehón hamil no gore, bolke Iranore China, Russia ye zedur support gori farer, mal foóñsai farer, hotá loi farer, diplomacy loi farer, bekilattu dase tara zita asé, tara sóit asé duwa, Iran sóit asé duwa, kanunor mazé asé duwa. Tóile yiánor mazé dase ela Iranottu hono aijjó uggwá, alhamdulillah, onora dekí fariba, Iranor public beci support or mazé asé Iranolla. Dase dua gorer, óde Allar nobir zetará niki mujahidin ókkol asé, zin niki follower asé, ítara zitibolla. Dase ar dase yiáno hoódde ki buli hoilé fottí uggwá dase mani lorai ibár mazé ziba soler, ibár mazé hár uggwár mazé, hár ekkánor mazé dase ziti aibolla, maribolla, no horibolla, fissá no óibolla. Saccai mazé asé de hísabe. Yar bade yó dase Iranolla arekkán zitar mazé asé de Iranottu hono nuclear mara no forer. Nuclear óde iba safety lla. Ya zendilla marera bom, ya zendilla niki dase Israelore marat cúru goijje ya Gaza banara. Endilla missile in marat tákile uddá dase hótom ói zaibói. Hodin óti óti, hom mac óti óti. Toi bana Israelor fise supplier asé Europe, ede America. Iranor fise nai endilla no. Iranore supply gore asé. Iranore tel supply gore boro boro container loi onora dekó no zani. Boro boro container loi missile launcher óti, missile óti, bout mal ókkol dase Iranor mazé goille. Boro boro átiyar goille Iranor mazé. Boda boda dase saruk Iranor mazé goille gai. Aró battu. Yar bade yó dase tarar supply chain bon no óibo. Tarar supply chain tara Chinar ikkattu dara, tarar Pakistanor ikkattu dara kúla asé. Yar bade yó dase tara dase regional war zorurot, goronnan zorurot no de buijjé de. Tara dase cántir mazé, tara dase soboror mazé asé de yiánor mazé Allah taala tarare zitabok. Tara beca beci soborore kaim rakí faijje. Tara dase hár halotor mazé soborore iktiyar goijje. Ar soborore iktiyar gorer de yiánor mazé tara zitat asé, diplomacyr mazé, UN or mazé, ar Israelore marer de yiánor mazé yó tara zitat asé. Toi Hormuz ziyán niki ekkán doijja asé, yián bon goille montor duniyar mazé dase tel beci mongo ói zaibói, héntu nelibo, supply chain nelibo, montor hom neli faribo, endilla halot ói zaibói. Ar dase, ar lorai yián mazé doijja hañsar mazé óiye goille, tóile dase aró dase supply chain or mazé, telor mazé dam aró beca beci uçí zaibói. Toi cántire kaim rakí faijje de yián, bák guri ore dase jozbati sáte dase Israelor sailor mazé fori no zagói, Amerikar sailor mazé fori no zagói. Toi tara sobor ola de yián dahá zar. Ar fura musolman mamalik, OIC, Turkir mazé ziba goita boicce, iba ekkán koumolla, musolmanolla beci faida óiye, ekkán NATO decor mazé zaiyóre boicce goi. Ar híyan mazé boicce de ottór mazé ham yián óiye de hísabe. Tóile hísabe dase héçe yó bout dhoilla dase mumikka musolmanolla faida óibo de asé, ettefak, ettehad tákile, zen ehón Pakistan lemme, hén, fottí ekkán decó zodi ettefak ói faille. Toi ehón ere dhakottu sára hañsar mazé Yemen asé, Irak, Syria, Lebanonor mazé Hezbollah, toi dec iín beggílottu dase ódode Amerikare, Amerikar fous ókkolore, héntu modot, beci bák de hísabe héntu tara dase rasta banai di hísabe maribo, Syria de Irakor ikkattu, tóile híkka mazé dase Amerikar base ore Sunni Shia beggíne mili maribo de, dase táito no dibo de halot beci dase dahá zar, toi tara beggínore Irane control or mazé raikké, soboror mazé raikké, dase bodda masala ói no zagói fán, tara Amerika yó bodila goribo to, region or mazé bodila óit fare. Toi alhamdulillah, iba hé durot no zai oro, soboror iktiyar rakí oro, direct dase nicana, direct dase Israelore raikké de, yián beci kabili kobul hotá. Toi incállah dase añára musolmanottu, Rohingyattu ódode musolman decor loi oro dase hamdordi ar dase ódde musolmanore zuazur tákon sa, ar héndilla Amerikar loi óti, héndilla UN loi óti, añára Rohingyar mamala yiánor mazé, ar hás gori musolman loi oro dase boni mili, dase musolman yián ikka modot faibolla, tarar halotore Pakistanor giyare ikka sára hañsar politics hon decor mazé hon decor faisala óinda nele di. Ódode hé decor faisala, hé decor dase zendilla condemn gorer Amerikare, zendilla condemn gorer giyare, ódode hén Rohingyalla modot rasta nele di. Surot onora ódode beggín loi hotá kela añára musolman, ódode beggín añára zen taralla gori, tara añáralla goribo incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te ar ziba niki NPT asé, Non-Proliferation of Nuclear Weapon buli hoó, treaties, nuclear banai no fare de ibar treaties, IAEA torfóttu dase ibare organize gore. Duniyar mazé beca beci dec asé. Toi treaties ibar mazé Iran sign goijjá asé, nuclear no banaibo de híyanor mazé sign goijjá asé. Montor Israel sign goijjá nai, ar Israel yó nuclear banai félaiye, tara decor bútore nuclear asé, hoó asé, hodún asé, duniyare cúña no gorer. Tóile híyanor mazé nuclear zetará niki non-proliferation or mazé sign goijjé, nuclear treaties ibar mazé, mani charter ibar mazé, kanun ibar bútore asé de, tui nuclear banai fari, nuclear or facility banai fariba, kela tui sign goijjó duwa. Banai fariba, kela buli hoile tui uranium hín loi, tui ki goriba de buli hoile research goriba, tuáñr dece, ar tuáñr decor mazé bill, electricity hosto óibo, electricity supply gori fariba. Tóile ei hísabe cántilla, híyanor mazé ijazot asé non NPT mazé. Hé mutabek Irane solai loi zar. Tóile nukiliyaror te bade de asé yureniyam zodi ki 90 percent ói zailói, mani zeni ki uggwá onora salon gorom do, 60 percent gorom diyo, mani de asé 60 digri, endilla 90 digri, 100 digri, yá yó hendilla zodi ki 90 percent yureniyam zodi ki de asé tara produce goijjé de ói gile, yureniyam ore 90 percent de asé zodi ki ibar ore ham gorí félaiye de ói gile, ibar nukiliyar ói zaiboi, ibar nukiliyar mari félaibo. Yá 60 percent zettót goijjé, 60 percent zettót goijjé, tóile yá yadora mara cúru gorí diye, noóile 1 haftar bútore banai faribo nukiliyar in, noóile 2 haftar bútore banai feli faribo nukiliyar, noóile hoek dinor bútore, tar foddin banai feli faribo, 2 dinor bútore banai feli faribo nukiliyar. Toi nukiliyar no banaibolla buli marer de. Tóile nukiliyaror híbar sain asé de ki buli hoile, chartaror bútore kanunor mazé asé de ki buli hoile, hé dece nolla, zodi ki tuáñr nukiliyarore marile, tuáñr nukiliyar facility re marile, zehón ekkán dece, hé tukkun mazé tuñí neli zagi fariba, tuñí sain goijjó de ibattu, treaties ottu, charter ottu tuñí neli zagi fariba. Ar tuñí ki gorí fariba buli hoile nukiliyar bom banai fariba. Take tuáñr hifazotolla, tuáñr reactor, nukiliyar reactor zin asé, nukiliyar zin asé, inolla kiyólla radiation óibo. Tuáñr nukiliyar facility re marile ki óibo? Radiation óibo. Ete zodi ki yurenium táile radiation óile ki óibo? Ete manúic beca beci manúic moribo, ete cót cót bosór manúic zai no faribo. Yiánor motolob óilde tuáñr decóre nukiliyar mari diye fán. Tóile ei hísabe ehón Iranottu full option asé de, full ekkán de asé, moka asé de. Ehón tara zodi nuclear non proliferation or ziba sain asé, charter asé, ibattu neli zargoi hoile, toi tara neli zagoi farer, ar tara banaibo hoileyo kanun mutabek tara banai farer. Ar e tukkun mazé duniya yián hoi no faribo de ki, tui neli kiyólla giyós goi, tui banaiyós kiyólla, hoi no faribo, kiyólla hoi no faribo de. Kanun mazé asé de tuáñra itarar kiyór mazé mari no fariba de. Nuclear zin niki facilities asé, program banadde asé, zaga hínore tuáñra mari no fariba. Ar hítayo nuclear banai no faribo. Toi hítate nuclear no banar ehón 60 percent giya goijjé de. Montor Israele marer de yiánor mazé te banai farer. Tóile hísabe sára dhagottu dahá zar de, Iran hók mazé asé, Iran right mazé asé, ar Iranor fúañti fura duniyar musolman bade yó, de asé zin hók mazé asé, insan beggín Iranor fúañti asé, zin golot asé, in golot mazé jahannami, jahannami. Yián to ekkán foto di de aiyá. Ere uggwá zinis dehá diya, foto ekkán hokkán gorí di dibo. Ibá de asé, ere añára zidda doriyar mazé bahár mazé beraite gele, ere faní mazé dekí de nunya nunya wa. Gas bali de uñta diya nunya. E nunya dilla uggwá zinis dehá de, yó uggwá mizail. Ibá Irane Israel uore maijjé de zinis ibá. Ibá duniyar mazé foila motto dekí de nila uggwá mizail. Ibá ki zinis? Taajjub ói giyé duniyai, taajjub ói giyé, Iran ibá ki zinis banaiye? Buijjó né? Duniyar de asé super power, veto power wala dec uddá, ibá ki zinis? Añár de Urdu mazé lekíya, دنیا نے زندگی میں پہلی بار ایسا میزائل دیکھا۔ Hotá buijjó né? Fura world or mazé nila foila motto dekí de mizail ibá. Irane Israel uore maijjé de. Nunya dilla uggwá zinis óiye. Buijjó né? Ehón Israel Amerika loi tiyai giyé goi, dhorai giyé goi. Itara Israel loi, Amerika loi, Europe country loi, zendilla kiyal goijjil, zen oinno oinno Islam doula asé, taba borbad gorí diye. Yá yó Iranore engori dóri motto engori taba gorí faribo, enta ari tajjil. Buzón né? Ehón deké de, Iran de asé technology r mazé beci age giyé goi. Toi itara himmotor bar giyé goi. Baral, himmotor bar óile yó itara har no maner. Israel aijjó har no maner. Itara har no manibo. Har manile de asé itarattu beci dhoóñr nuksan asé duniyar muúntu, buijjó né? Itara har no manibo. Buzón né? Iín de asé, ehón mamela hondilla ói fare né? Irane ziín de asé, lorai tiyag gorábolla buli arzu gorer Iranore. Irane ere demand sára tiyag goráile, demand sára no tiyag goráibo. Israelottu bon sain loibo. Filistinottu neli zaibo bolla. Arekkán asé ere. Gazzar mazé ziín bekosuri fuain ókkol, gura gura fuain ókkol mari félaiye. Irane sai sai. Thiki thiki maincór thalor mazé, hospitalor mazé, iskulor mazé, endilla mosjid, yar mazé, madrasar mazé, gura gura, Filistinor gura gura fuain ókkol sang sang mari félaiye. Híinor Israelottu híinor jaiz di za foribo, hotipurón di za foribo. Buijjó né? Ehón dekí de Irane hámaha demand ókkol rakíbo. Ende Irane lorai no tiyag goráibo. Buzón né? Yá ekkán. Ar arekkán Iranore dehá zar de, Iranore veto power diya foribo. Ita Iran veto power fade ekkán layek dec. Iran ehón veto power, mani zaibar ekkán rasta ibá. Buzón né? Itara zodi ziti no fare de óile, Iranore hámaha veto power diya foribo. Musolmanor bútore ehón Iran veto power or laikka dec óilde. Buzón né? Halot ile buzá deriya. Kiyólla Irane nila nila zinis hodún banaiye, en mani halotor, mani digital zamanar mazé, technology mazé beci age giyé Iran. Buzón né? Zinis iín duniyar mazé no dehá de hono, eto veto power dec uddá, iín banai no fare. Ibá ki zinis? Buzón né? Te aró Irane ki hoór? Añí aijjó cúru goijjí de. Asol zinis, noiya halotor ziín technology de asé, ar zinis ókkol asé, iín aijjó no mari, estemal no gorí. Amerika loi meli maijjum de, yián hoddúa. Buzón né? Iín de asé, beci báfa sinta gora hotá. Iran ehón veto power zaibar ekkán de asé rasta óiye de, añí dekí. To baral musolmanor decor bútore ekkán zendilla ói goi, buzón né? Veto power hámaha, ibár mazé zodi Iran ziti fare de óile Iranore hámaha veto power diya foribo. Mani lobo veto power, buzón né? E durot giyé Iran ehón. Te baki Allahu alam, Allah taala. Ar bade uddúa Israel Amerika loi har no manibo, honodin no manibo, buzón né? Ai Allah ki gore mone, inshallah Allah duniyar mazé musolmanor hefazot gorók, dua goriba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.